Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul wa tamami kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila rahi jami'an li baitil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila ruh sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jalani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina wa marabi arwahna mursyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa fara'ihim. Summa ila rahi jami' masyayikhina mu'allimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zal huquq alaina ajma'in. Summa ila rahi jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat anna Allah al-Karim tagashana wa tagasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-kainu fil kauni ay al-mawjudu fid dunya wa lam tuftah lahu mayadinul ghuyubi ay lam yuftah qalbuhu lil ulumi wal ma'arifi asyabihati bil mayadini masjunun bi muhitatihi ay bi syahawatihi wa lazzatihi wa adatihi al muhitati bihi minal ma'akili wal malabisi wal masyaribi wa mahsurun fi haikali dzatihi ay haikalin huwa zatuhu an-nafsaniyatu wal muradu syahawatuhu wa ladzatuhu fahuwa muradifun lima qablahu. Al-kainu, orang yang berada fil kaun, di dalam alam semesta, ay al-mawjudu fid dunya. Jadi nang dimaksud di sini adalah seseorang siapapun yang berada di dunia. Walam tuftah lahu mayadinul ghuyubi, dan tiada dibuka baginya mayadinul ghuyubi, lapangan-lapangan perkara yang gaib-gaib, yang tiada nampak. Ay yakni lam yuftah, tiada dibuka, qalbuhu akan hatinya, lil ulumi wal ma'arifi bagi segala ilmu dan segala ma'rifat, asyabihati yang menyerupai keduanya itu, bil mayadin dengan lapangan-lapangan pacuan kuda, masjunun maka terpenjara, bimuhitatihi dengan segala yang meliputinya, ay bisyahawatihi dengan segala keinginan nafsu syahwatnya, waladzatihi kelazatannya, wa adatihi dan kebiasaan-kebiasaannya, al-muhitati bihi yang meliputi dengan dia, minal ma'akili daripada makanan-makanan, wal malabisi pakaian-pakaian, wal masyaribi minuman-minuman, wa mahsurun fi haikali dzatihi dan dihasar, dibatasi, fi haikali dzatihi pada bentuk zatnya, ay haikalun bentuk tubuh, huwa dzatuhu an-nafsaniyatu yaitu zatnya yang dinisbahkan kepada nafsu,
Wal muradu yang dikehendaki di sini pulang syahwatuhu yaitu segala keinginan syahwatnya, waladzatuhu dan kelazatannya, fahuwa muradifun lima qablahu maka dia adalah sama saja sesuai dengan yang sebelumnya. Al-kainu fil kaun ay al-mawjud fid dunya. Nah, siapapun nang hidup di dunia. Walam tuftah lahu mayadinul ghuyub. Dan belum dibuka, tiada dibuka baginya mayadin, lapangan-lapangan. Al-ghuyub yang gaib-gaib. Nah, nang dimaksud dengan mayadinul ghuyub di situ maksudnya adalah lam yuftah qalbuhu lil ulum wal ma'arif. Selama belum terbuka mata hatinya, sebelum terbuka hatinya untuk menerima ilmu-ilmu ma'rifat. Asyabihah bil mayadin. Nah, nang ilmu-ilmu ma'rifat-ma'rifat itu seumpama serupa dengan al-mayadin, lapangan-lapangan atau tempat pacuan kuda. Maka orang nangka itu masjunun, orang itu berarti masih terpenjara. Bimuhitatihi dengan segala yang meliputinya. Dan ini adalah gambaran sesuatu nang kada baik lah, terpenjara dengan segala nang meliputi itu kada baik. Nah, jadi seharusnya kita ini merdeka. Dan seharusnya kita ini keluar daripada kurungan nang sempit. Jadi nang takurung nang sempit tadi napa nang diketahuinya, nang dikehendakinya. Jadi pertama diketahui dan itulah nang dikehendaki itu cuma terbatas dengan nang ada di sekelilingnya aja. Apa itu tadi? Syahwatihi, nang dikehendaki nafsu, waladzatihi nang nyaman-nyaman di awaknya, wa adatihi kebiasaan-kebiasaannya, nang maksudnya kebiasaan itu nang kada ada faedahnya. Al-muhitah nang seluruhnya itu meliputi bihi minal ma'akil, baik itu berupa makanan. Terbatas kayak itu aja atau ya kada sampai kepada faedah nang sebenar-benarnya yaitu akhirat. Wal malabis pakaian, wal masyarib minuman. Jadi maksudnya kita ini kayak apa disuruh supaya keluar daripada penjara, daripada kungkungan nang sempit ini tadi. Nah, kayak apa caranya? Nah, sebujurnya sudah disebut di sini, yaitu kayak apa supaya dibuka akan bagi kita itu mayadinul ghuyub itu tadi. Jadi selama belum dibuka kan selama itu terpenjara. Jadi pahamannya apabila sudah dibuka mayadinul ghuyub berarti ampih terpenjara. Andon itulah nang dikehendaki. Al-kainu fil kaun walam tuftah lahu mayadinul ghuyub masjunun. Nah, itu mafhumnya, pahamannya apabila sudah dibuka mayadinul ghuyub maka ampih. Nah, jadi sebenarnya amun kita secara ringkas saja di sini adalah apa garang nang perlu kita usahakan kayak apa supaya kita ini hati kita ini terbuka untuk mendapatkan nang disebut al-ulum wal ma'arif. Nanggawian kita adalah menuntut ilmu. Dan bahkan menuntut ilmu itu pamulaan daripada nang disuruh di dalam agama kita. Pamulaan benar nang disuruh di dalam agama kita yaitu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan itu karingkasannya apa garang tah? Perintah pamulaan benar menuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun. Nah, lalu menuntut ilmu. Kemudian sesudah kita menuntut ilmu tah. Napa pulang? Nang pertama dengan kita menuntut ilmu maka tahulah kita apa-apa nang disuruh, apa-apa nang dilarang.
Nah, lalu sesudah itu ya melaksanakan, mengamalkan ilmu nang kita tuntut tadi. Itu tugas kedua. Tugas pertama menuntut, tugas kedua mengamalkan. Nah, dan panjang tuh pulang tak, karena nang disuruh macam-macam, nang dilarang macam-macam. Cuma amun hendak kita ringkas tadi ilmu amal gawian kita tuh dua macam itu nang utama. Itulah nang disebut wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Nah, apa garang pulang tujuan daripada dua macam itu? Tujuan daripada ilmu lawan amal, jawabannya sebenarnya adalah untuk mempersiapkan hati kita supaya berhak karena menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, kayak apa supaya kita mempersiapkan hati garis miring roh? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nah, jadi hati kita itu perlu diurus, ditazkiyah ngarannya, tazkiyah. Qad aflaha man zakkaha. Nah, kayak apa hati kita itu dibersihkan? Kayak apa hati kita itu dihiasi? Iya tadi caranya dengan ilmu, dengan amal. Nang amalnya itu sampai kepada tingkatan nang disebut mujahadah, nang disebut dengan riyadhah. Tujuan utamanya itu tadi aja, hati kita itu semakin bersih, semakin jernih, semakin terang, semakin siap untuk menerima pemberian-pemberian dari Allah. Ini nang dikehendaki tadi. Jadi selama belum terbuka hati kita, maka selama itu kita itu diliputi oleh syahwat nafsu kita. Jadi hingga nang dikehendaki nang rendah, makanan, minuman, hiburan, kesenangan, itu aja lagi. Kita itu menjadi sangat-sangat sempit. Jadi supaya maksudnya kita ini jangan terkungkung di dalam urusan nang sempit ini, nang kada jauh berbeda tadi kayak binatang, nang dipikirkan itu aja. Sebelum kita sebelum tabuka mata hati kita, sebelum kawa nang sebagaimana dikehendaki di sini, walam tuftah lahu mayadinul ghuyub, dibuka akan segala nang gaib-gaib itu. Minimal kita itu berusaha menjadikan iman kita, kepercayaan kita dengan nang gaib-gaib itu meningkat dari percaya kepada yakin. Jadi usahakan kepercayaan kita ini pertama-tama memang syaratnya percaya dahulu bahwa ada nang gaib nang kada kalihatan oleh mata kepala, dan itu lebih hebat daripada nang kalihatan oleh mata kepala. Jauh lebih besar, jauh lebih luas, jauh lebih larang, lebih berharga daripada nang sakadar kawa ditangkap oleh panca indera kita. Itu pertama kita percaya dahulu. Nang kada terlihat itu lebih utama daripada nang bisa dilihat. Itulah nang disebut mayadinul ghuyub tadi tuh. Jangan kayak binatang kita terbatas percaya napa nang cuma kita lihat, cuma kita rasa, cuma kita dapat, cuma nang ada di sekeliling kita nang bisa ditangkap, bisa diraba. Jangan kayak itu. Bahwa ada nang jauh lebih besar daripada itu, lebih hebat daripada itu. Ada kainan nang disebut alam barzakh, nang jauh lebih luas daripada alam dunia. Ulama menyebutkan perbandingan alam dunia lawan alam barzakh itu kurang lebih perbandingannya sebagaimana alam rahim dengan alam dunia. Jadi maksudnya alam rahim ya ketika seseorang bayi itu berada di dalam rahim ibunya, inya belum lahir ke dunia, kan inya kada tahu lagi lawan dunia nih, dikira itulah tadi alamnya cuma di dalam parut tadi pang.
Tetapi ketika sudah dikeluarkan ke dunia, tahu jauhnya perbedaan. Dahulu ternyata sempit benar nangaran alam rahim, sekalinya ada yang lebih luas daripada alam rahim, alam dunia. Nah kayak itulah kayaknya kita mengira dunia ini sudah sedemikian luas. Tetapi ketika kita dipindah ke alam barzakh, maka ternyata di alam barzakh itu jauh lebih luas, jauh lebih besar, jauh lebih bernilai daripada alam dunia. Perbandingannya, jadi alam dunia itu model kayak alam rahim tadi, halus benar. Alam barzakh kayak kisah alam dunia, ternyata luas benar. Jadi dunia yang sekarang kita anggap luas itu jadi sempit. Itu maksudnya tadi ada di situ yang lebih besar daripada di sini. Walaupun kayaknya nang di situ tuh sebagai balasan daripada di sini, nang mana nyaman, nang mana sakit. Sebagaimana di sini ada nang nyaman, ada nang sakit. Tetapi di sini nyaman sakitnya lebih banyak kepada ketentuan Allah, rajaki nang sudah ditetapkan. Adapun di situ wa'an laisa lil insan illa ma sa'a. Di situ hasil perbuatan kita di sini. Dan itulah nang penting. Walaupun karena ada lagi alam nang jauh lebih besar, lebih hebat daripada alam barzakh, yaitu nang disebut dengan alam akhirat. Alam akhirat ngarannya boleh jadi pulang alam barzakh tuh dibanding lawan alam akhirat, itu perbandingannya kayak alam rahim dengan alam dunia tadi. Alam barzakh itu kayak alam rahim, alam akhirat itu kayak alam dunia. Pulang tuh. Jadi kayak apa kira-kira genalnya, luasnya alam akhirat? Kada kawal lagi kita membayangkan. Makanya disebutkan oleh Nabi secara ringkas, Nabi menyampaikan sebuah hadis qudsi nang berbunyi, a'dadtu li'ibadiyas salihin ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyarin. Aku jadikan, aku siapkan bagi hamba-hambaku yang soleh apa-apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, apa-apa yang tidak pernah didengar oleh telinga, apa-apa yang tidak pernah terdetik di dalam hati manusia. Nah minimal nang pertama kita percaya, itu nomor satu dahulu. Percaya itu disebut dengan iman. Ini wajib kada kawakada, wajib kita beriman. Kita beriman dengan segala nang kada dilihat oleh mata kepala. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Percaya dahulu. Nah lalu tugas kita berikutnya, kita tingkatkan kepercayaan kita itu sampai kepada istilah nang disebut dengan yakin. Nah ini tadi nih usaha kita nih, kayak apa kita meningkatkan supaya percaya kita tadi meningkat kepada yakin. Apa garang bedanya percaya atau iman itu dengan yakin? Sabujurannya nangaran yakin itu isinya iman juga, tetapi iman nang sangat-sangat kuat. Nah, jadi bedanya kayak itu. Kalau sekadar percaya itu lawanan mendustaakan, lawanan mengeramputakan. Tetapi belum tentu mempengaruhi kelakuan hidup kita. Belum tentu mempengaruhi kelakuan hidup kita. Jadi banyak aja orang percaya aja, tapi tetap nang diturutakan nafsunya juga. Nah itu sekadar percaya. Jadi percaya aja bahwa ini kada boleh, bahwa ini dilarang, bahwa ini disarike, bahwa ini berakibat sakit kena di akhirat, tapi tetap aja melanggar. Itu sekadar percaya, yaitu kepercayaan nang lemah, nang kada mampu mempengaruhi hidup kita. Adapun orang nang yakin, itu adalah kepercayaannya itu mampu mengendalikan dirinya. Jadi walau kada melihat, tetapi inya percaya. Jadi yakin itu adalah kada melihat, tetapi kelakuannya seakan-akan orang nang melihat. Nah itu kekuatan iman ngarannya, kekuatan kepercayaan. Nah kita kehendak itu minimal nang kayak itu, minimal kita itu sampai kepada tingkatan yakin dengan nang gaib-gaib. Jadi ketika sudah kita sampai kepada tingkatan nang yakin, maka usaha kita, gawian kita itu kayak orang nang melihat tadi, bujur-bujur berdasarkan tuntutan keyakinan kita ini.
Jadi misal ketika kita hendak berpandir, misalnya aja tuh ketika kita hendak mengucapkan satu kata apapun perkataan itu tuh ketika hendak berucap tuh, itu bedanya kalau orang sekadar percaya boleh jadi bilanya hendak berucap langsung diucapkan, hendak berpandir langsung dipandir. Dan adapun orang nang yakin itu sebelum berucap tuh berpikir dahulu tuh, karenanya keingatan nang pertama ada malaikat di kiri kanan kita ngarannya Raqib dan Atid. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Nah, jadi seakan-akan kita tuh dibuka akan mata hati kita walau kita belum sampai ke tingkatan itu. Tapi seakan-akan sudah hampir-hampir kayak itu, seakan-akan kita melihat di sini ada malaikat Raqib, di sini ada malaikat Atid. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terucap satu kata, tiada keluar satu kata dari mulut kita kecuali di sisi kita ada Raqib dan Atid yang akan mencatat, dan ini akan dipertanggungjawabkan karena di hadapan Allah. Amunnya baik tadi akan mendapatkan pahala nang besar luar biasa nikmatnya, tetapi amunnya kada baik akan mendapatkan siksa nang besar luar biasa sakitnya. Nah, lalu jadinya berpikir tadi sebelum diucapkan kada diucapkan kada. Nah, disinilah perbedaan sekali lagi antara orang beriman dan orang yakin. Nah, orang yakin ini kelakuannya tidak jauh berbeda dengan orang yang sudah dibuka akan tadi melihat segala nang gaib-gaib itu. Nah, ini nang dikanda jadi orang nang ma'rifat, para arifin nabillah, para wali-wali Allah itu mereka dibuka akan dada mereka. Sehingga mereka menemukan yang disebut musyahadah, mereka itu mendapatkan yang disebut mukasyafah ngarannya. Lalu tindakan mereka tuh kada ada lagi nang bertantangan lawan nang gaib-gaib itu. Ini bagus digawi, ini katuju Allah dikerjakan, ini senang Rasulullah dikerjakan. Tetapi kebalikannya ini dimurkai Allah dijauhi. Kayak itu karena mereka sudah dibuka akan Allah dada. Nah, nang belum dibuka akan Allah dada minimal tadi sampai kepada tingkatan yakin mendekati seakan-akan, bahasanya ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sehingga kelakuannya kada berbeda lawan orang nang melihat. Karena kekuatan percaya. Jadi makanya ada di antara kata-kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, lau kushifa annil ghita'u, seandainya tuh aku nih dibuka akan Allah hijab nang dipadahkan Rasulullah di Quran, dipadahkan Allah di Quran, nang dipadahkan Rasulullah di dalam hadis-hadis identah, dibukakan hijab dasar bujuran ada, mazdadtu yakinan, niscaya tiada bertambah lagi yakin kok. Karena sampai kepada tingkatan yakin itu nang seakan-akan melihat orang-orang nang ilmunya adalah ilmu yakin, walau lau ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim summa la tarawunnaha ainal yakin. Dan orang yang sampai kepada ilmu yakin itu dari sisi kelakuan kada jauh berbeda dengan orang nang ainal yakin, nang melihat dengan mata kepala, sama-sama pintangan nang kada baik, menjauhi bujur-bujur, takutan bujur-bujur. Kada ada lagi tadi percaya aja tapi tetap melanggar, percaya aja tapi kulir aja lagi nang baik-baik menggawi. Nah, jadi ini tadi pelajaran penting sebenarnya adalah kalau orang sekadar percaya benar aja tetapi imannya tadi sekadar iman biasa, itu belum banyak berpengaruh membawa kebaikan kepada kita. Nah, jadi ada aja imannya tuh ada tapi model masih tertutup lagi oleh kabut, oleh debu macam-macam sehingga cahayanya itu kada nampak. Nah, buktinya tadi kelakuannya banyak kayak kelakuan orang kada beriman. Walaupun kada boleh dipadahkan kafir, tetapi kalau secara zahir pandir Nabi, ujar Nabi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kada bazinah orang nang bazinah itu selama inya apabila bujur-bujur beriman. Itu gambarannya tadi orang nang imannya bujur-bujur terang itu kada wani manggawi nang bazinah tadinya melihat bukan zinahnya nang raminya nang nyaman itu nang nampak, tetapi narakanya nang kelihatan di dalam gawian maksiat seluruhnya.
termasuk zina, termasuk minum-minuman keras, termasuk gibah, termasuk dusta, termasuk macam-macam. Itu bukan kelihatan rame, ya nikmat dan sebagainya, tapi adalah api neraka, siksa, kemurkaan Allah, dijauhkan daripada Allah, dihijab daripada Allah. Itu nang nampak di seluruh maksiat. Makanya kadang umurnya la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, la yashrabu syaribul khamar hina yashrabu wa huwa mu'min. Dan mukmin nang di sini nang sampai kepada tingkatan yakin. Nah itu nang dikehendaki. Dan harapannya tadi orang nang sampai ke tingkatan ini insya Allah tuh kayaknya dibuka akan Allah hijab deparak benar sudah lawan dibuka akan hijab. Dibuka akan hijab itu kayaknya tak bagi dua. Ada nang di dunia yaitu para wali-wali Allah nang diberi mukasyafah ngarannya, diberi musyahadah, diberi ma'rifah, diberi ilmu ladunni, diberi ilmu hakikat, ilmu rahasia. Tetapi kayaknya ada nang bujur-bujur tadi sudah bujur takwanya, melaksanakan nang disuruh, menjauhi nang dilarang dengan yakin. Itu paling kada di dunia kada dibukakan, maka kayaknya di akhirat mereka akan melihat bujur-bujur dan merasakan keuntungannya. Baik juga bahari model kayak itu aja lah gitu, baik juga bahari aku maasih, baik juga bahari aku taat lawan Allah. Berbeda lawan orang-orang nang sekadar dengan keimanan nang lemah tadi, nya penuh gawiannya melanggar macam-macam, akhirnya menyesal di akhirat. Tak paksa disiksa dahulu model kayak untuk membuangi kabut nang maliputi tadi itu tak paksa disiksa dahulu dengan siksaan api neraka. Sampai kayaknya bersih hanyar, berhak dibersihkan, dikeluarkan daripada neraka. Nauzubillah. Jadi diantaranya tanda-tandanya orang yang masih lagi diselubungi cahaya imannya itu belum sampai kepada yakin, apalagi tak buka hijab, itu masih diliputi oleh syahwat, kelezatan, adat dan sebagainya. Ini nang dicarinya sekadar ini aja, nang diturutakannya sekadar ini. Masjunun, orang itu masjunun, itu di model terpenjara bimuhitatihi, dengan nang ada di sekelilingnya. Napa nang ada di sekelilingnya injak seakan-akan kada kawa terlepas. Dia itu dikepung, dikelilingi oleh sesuatu nang maliputinya, yaitu bisyahawatihi waladzatihi wa adatihi. Itu nang kada kawa inya mahindari. Kayak itu pang sudah saban hari tah. Nang diurusi hingga nang berurusan secara zahir benar aja, urusan dunia malolo ini tadi, urusan harta, urusan kesenangan, hiburan, kekuasaan dan sebagainya. Kadakawa lepas daripada itu, minal ma'akil wal malabis wal masyarib dan lain-lain, sebujurnya segala nang berhubungan lawan fisik, lawan jasmani. Kalau sudah urusan akhirat, ya paling-paling cuma sambil-sambil benar aja, asal pina umpatan juga kayak orang, bukan utama, kada serius. Bahkan mencari biasanya cirinya tuh nangaran ikhlas ngalih benar. Karena memang kada dikatujui Allah. Ikhlas itu nang bujur-bujur beribadah dengan ikhlas. Karena roh daripada seluruh amal itu ikhlas. Kalau sekadar beribadah tetapi sekadar pancitraan benar aja, itu sama aja lawan kada beribadah, bahkan itu ibadahnya orang munafik nang menambah murkanya Allah. Ibadah nang bujur-bujur itu adalah nang ada rohnya, itu ibadah nang hidup itu ada rohnya, dan rohnya ibadah itu ikhlas. Dan itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dicintainya. Al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tuhu qalba man ahbabtu min ibadi. Dan ini tadi ya orang-orang yang yakin, orang-orang yang yakin. Jadi ya kayak apa caranya? Banyak istighfar, banyak minta ampun, ya kalau lah terus banyak berzikir, banyak bertobat, banyak dipaksa beribadah. Mudah-mudahan karena kita diberi Allah nangaran yakin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Wa mahsurun fi haikali dzatih, orang itu diringkaskan, dibatasi sekadar bentuk tubuhnya benar aja, artinya fisik jasmaninya benar aja. Terbatas kepada itu aja tadi, kadakawa lagi menembus kepada kebahagiaan rohani, amalan-amalan rohani belum.
Ai haikalun huwa zatuhu an-nafsaniyatu wal murad syahawatuhu wa lazzatuhu, sama aja penghabisannya kayak nang di atas juga, makanya disebut fahuwa muradifun lima qablahu. Dan ini sama aja bagian, jadi masjunun bimuhitatihi itu sama aja artinya, maksudnya lawan wa mahsurun fi haikali zatihi, itu muradif ngarannya sama aja. Ada istilah di kalangan para ahli tasawuf, itu ada al-awani, jamak daripada aniyah, ada al-ma'ani, jamak daripada makna. Awani atau aniyah tadi jamaknya, itu adalah maksudnya wadah, tempat, pembungkus, kulit, nah kurang lebih gisir. Adapun ma'ani itu makna, itu adalah isi. Jadi mudah ada kata-kata, ada lafzun, ada maknan. Jadi manusia itu ada nang disebut ahlul awani, ada nang ahlul ma'ani, kayak itu maksudnya. Ahlul awani itu yaitu orang nang sekadar tadi nang dipikirkan secara fisik aja, kayak apa supaya makan nyaman, kayak apa supaya dapat hiburan, kayak apa supaya banyak duit dan seterusnya. Urusan dunia lah, urusan fisik aja nang dipikirkan. Ada ahlul ma'ani, inya lebih kepada urus masalah hati. Kayak apa hati supaya jangan lupa lagi lawan Allah, kayak apa supaya mahabbah meningkat, kayak apa supaya ridha semakin kuat, kayak apa supaya akhlak semakin baik, iman semakin kuat dan seterusnya. Ini ahlul ma'ani ngarannya. Nah, nang kita kehendaki itu kayak apa tadi kita supaya meningkat kelas kita ini, daripada kelas kulit meningkat masuk ke dalam kelas isi. Dari ahlul awani lalu kita meningkat masuk, minimal mendekati lah dahulu, berjauh daripada ini, baparak lawan nang ini kepada ahlul ma'ani tadi. Cara nang paling gampang, kadang gampang benar juga tuh, cuma paling cepat, paling praktis untuk menjadi ahlul ma'ani itu adalah harus baparak lawan bubuhan ahlul ma'ani juga. Penyebab orang menjadi baranai menetap di ahlul awani karena memang kekawanannya, lingkungannya, nang didengarnya, nang dilihatnya itu aja. Jadi maksudnya apa? Maksudnya kita harus sering membaca mutalaah kitab-kitab nang kayak ini, mendengarkan kitab-kitab karangan wali-wali Allah Ta'ala ini, supaya hati kita ini kada keduniaan aja nang ada isinya, atau karena kalau sudah baparak orang nang kakak ini, itulah nang dipandirnya, itulah nang dikisahkannya, itulah nang dijelasakannya. Jadi karena pelan-pelan hati kita akan umpat kepada alam nang ini. Amunnya sudah nang alam nang nyata aja nang dipandir, urusan dunia aja nang tadi orang-orang nang kada tahu dzalika mablaghuhum minal ilm tadi wala taj'alid dunya akbar hammina, di situ aja mereka, maka umpat-umpatlah kita. Bahkan nauzubillah, orang-orang yang sudah kalawasan maurusi zahir itu, bahkan pahabisannya masalah batin ini jadi ragu-ragu, bahkan pahabisannya jadi kada percaya, nauzubillah, jatuhlah ke dalam kekafiran, kesesatan, kada percaya lagi lawan akhirat. Kada percaya lagi lawan nang gaib-gaib nang dibatasinya itu ya istilah orang-orang modern itu. Nang punya kada kalihatan, kada kawat dirasa, kada kawat dijapai, kada dianggap kada aja sudah. Itu kan orang-orang kafir ngaranna tah. Orang-orang materialis ngaranna. Anta ma'al aqwan ay waqifun ma'aha, engkau beserta alam nyata, alam zahir, beserta alam semesta, langit, bumi dan isinya. Dan ini kada bagus. Anta ma'al aqwan ay waqifun ma'aha, engkau berhenti bersama dengan al-aqwan, dengan dunia. Jadi al-aqwan itu dunia. Wa mustanidun ilaiha, dan engkau bersandar kepadanya, berharap cinta lawan dunia, berharap untuk terus dapat dunia. Jadi budak daripada dunia. Wahia musta'bidatun laka, dia memperbudak engkau. Kapan?
malam tashhadil mukawwin, selama engkau belum menyaksikan al mukawwin fiha padanya, yaitu maksudnya al mukawwin Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, selama kita belum sampai kepada musyahadah lawan Allah pemilik daripada langit dan bumi ini, selama kita itu akan akan diperbudak oleh dunia ini tadi. Nah, jadi kayak apa caranya tadi? Jawaban yang paling bujur tadi berarti amanya sudah sampai kepada musyahadah. Ya kalau lah tashhad al-mukawwin berarti ampe. Nah, tetapi kita kan kada gampang kasih tak, makanya tadi kita kembali kepada solusi yang pertama tadi juga. Sebelum sampai kepada musyahadah, yakin barang dahulu. Nah, kayak itu. Jadi ada iman, ada yakin, ada syuhud. Ngarannya kayak itu. Nah, jadi antaranya ini, nah antara percayanya ada bang di belakangnya lagi kafir kada percaya. Nauzubillah. Ini nang kebanyakan kita ini kan beriman percaya aja. Cuma kelakuan kita tadi masih kada sesuai. Nang percaya aja ini kada baik, tapi kenapa maka masih digawe aja. Percaya aja ini disuruh Allah, tapi kenapa maka kada bersemangat. Imbah nang ampah jadi duit rajin benar, ampah jadi hiburan rame benar, semangat benar. Dan itu tadi menunjukkan kita belum sampai ke tingkatan yakin, apalagi musyahadah. Dan kadang-kadang musyahadah itu disebut juga jadi ada iman, ada iqon, ada ayan. Ngarannya ayan itu tadi ya musyahadah tak. Ayan itu artinya modal sudah terbuka mata hati. Nah, jadi tingkatakan tadi kepada minimal kepada yakin. Anta ma'al aqwan malam tashhadil mukawwin. Engkau bersama dengan dunia ini selama engkau belum melihat Allah, belum musyahadah kepada Allah nang memiliki dunia dan akhirat. Fa idza syahidtahu, apabila engkau sudah sampai kepada musyahadah fiha pada alam semesta ini, bukan alamnya lagi nang nampak tetapi nang maatur alam ini nampak lawan mata hati, kanatil aqwanu ma'aka. Maka tapaling sudah. Jadi bukan kita lagi nang ngarannya nang diperbudak oleh alam semesta, oleh dunia, tetapi berbalik sudah. Mereka itulah para wali-wali Allah itu nang memperbudak dunia. Atau dalam bahasa lain, dunia itu jadi tunduk lawan mereka. Sementara mereka kada peduli lawan dunia. Kayak itu. Jadi kalau dahulu kita nang mengajar-ngajar dunia, tapi kalau orang sudah musyahadah itu dunia nang mengejar-ngejar mereka. Bahari seorang mengajar-ngajar dunia, dunianya berlari, dunia kada peduli. Sekarang sidin nang menjauh, sidin nang kada peduli, kan luar biasa. Kalau dahulu seorang diperbudak dunia, sekarang dunia memperhambakan dirinya kepada orang itu. Tetapi mereka terkaya daripada dunia karena sudah lawan Allah. Ini nang kita cari, ini nang kayak ini. Jadilah bahasa sederhana kayak itu. Kalau orang telah hendak lawan dunia, pertama sampai di sini aja kata-kata tuh hendak dunia itu sudah satu nang kada bagus sebujurnya. Karena seharusnya nang dikehendak itu bukan dunia, tetapi Allah. Kayak apa supaya kita hendak benar dekat dengan Allah, dan kayak apa supaya kita jangan tadinding lagi lawan Allah, kayak apa supaya kita tak buka hijab lawan Allah. Itu aturannya nang dikehendak itu. Tetapi sebahagian manusia kan masih kayak apa lagi supaya kawa menambahi dunia. Jadinya hendaknya masih dunia. Hubbud dunia ra'su kulli khati'atin. Dan biasanya orang nang kayak ini nang dipikirakannya kayak apa caranya supaya kehendaknya itu bisa tercapai. Dan hendak itu sudah tak salah. Kemudian kena berusaha kayak apa supaya nang dikehendaki ini didapatkan, itu kesalahan besar nang berikutnya. Karena nang bujur tadi, seandainya kita hendak dua lawan dunia, sadar ini salah, maka tugas kita berikutnya adalah kayak apa supaya kita ampe hendak. Itu nang penting, bukan kayak apa supaya nang kita kehendaki tercapai kada. Karena ternyata dunia itu model kayak banyu laut. Nah, ini perumpamaan benar aja itulah, itu ada daripada Nabi Isa alaihissalam, itu perumpamaannya syaribud dunya, muhibbud dunya lah kasyaribi ma'il bahar. Orang nang cinta dunia itu seperti orang nang meminum air laut, semakin diminum semakin haus, yaitu perumpamaannya benar aja tuh. Dunia tuh kayak itu, kita menghendaki dunia sekian, ketika sudah dapat sekian malah beberapa kali lipat kekurangannya. Banyak sudah dapat kekurangannya malah makin kurang lagi, makin kurang, kada ada puas-puasnya.
Jadi nang bujur tadi kayak apa supaya kita ampi hendak biarkanlah dunia nang mengejar. Bah itu luar biasa, kayak itulah keadaan para wali-wali Allah. Mereka ta'alluqnya lawan Allah, dunia ta'alluq lawan mereka. Berbeda lawan nang masih belum tadinding tadi ta'alluq lawan dunia, dunianya malah menjauh. Jadi tinggal napa ngarannya? Ya adalah keduka citaan aja, kesedihan, kegalauan nang kadada ampih-ampihnya, kadada habis-habisnya. Fa idza syahidtahu fiha, apabila engkau sudah menyaksikan padanya. Nah ini bukan orang arifin ngarannya, orang sudah tabuka hijab. Kanatil aqwanu ma'aka, maka adalah sekarang dunia yang beserta engkau. Ai kunta mustaghniyan anha, engkau sudah terkaya daripadanya. Wa malikan laha, dan sudah menjadi pemilik baginya, jadi raja baginya. Wa hiya muhtajatun ilaika, bahkan sekarang berbalik inya nang bahajat lawan engkau. Wa khadimatun laka, inya nang berkhadam lawan engkau. Kadang-kadang inilah bagi sebahagian wali-wali diserupakan Allah. Diserupakan Allah tuh kayak apa? Dasar dibentuk kayak manusia dunia tah. Datang seseorang perempuan tuh ditakuni sidin siapa pian? Ulun dunia disuruh Allah berkhadam lawan pian. Ada tuh wali Allah nang kayak itu. Lalu sidin asik beribadat, sidin asik mutalaah, ma'ajar, di rumah sekalinya membirisakan dunia urusan macam-macam, dibirisakan cakap bahasa kita bata tapas, bahasa sapo ratek, basi simpon, sampai bemasak, tuntung sidin beribadat, tuntung ma'ajar, sudah ada makanan. Nanyar permisi bulik dunia tadi, itu ada tuh karamatnya wali-wali Allah nang kayak itu. Luar biasa, jadi sidin kan mau urusi lagi dunia nang mau urus sidin. Walaupun kada mesti barataan bang kayak itu tah, cuma ketika hati kita sudah kada terikat lagi, pada saat itulah kita merdeka. Fa idza talabta minha syai'an hasala. Itu jadi karamat tadi, kalau memang perlu datang. Apa aja apabila engkau meminta sesuatu daripada dunia, hasalah hasil. Wa idza qulta li syai'in kana bi idznillah taala. Itu kisah wali-wali Allah. Apabila ujar mereka, berkata mereka itu bagi sesuatu jadi, maka jadilah dengan izin Allah Ta'ala. Walidha kana ba'dul awliya'i yaqulu lisamai amtiri fatumtiru. Kadang-kadang mereka berkata kepada langit, wahai langit, hujanlah, maka hujanlah langit. Waliraihi habbi fatahabbu. Wahai angin, bertiuplah, maka bertiuplah angin. Wasababu dzalika, sababnya kenapa? Maka mereka kawakaya itu ghaibatuhu anha bisyuhudi mukawwiniha. Sababnya itu aja, mereka kada melihat lagi lawan bumi, langit dan macam-macam tadi, angin dan sebagainya, tetapi nang mereka nampak itu adalah mukawwiniha, yaitu nang maulahnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wa ma'lumun, dan maklum sudah diketahui, anna halatasyuhudi, bahwasanya keadaan orang musyahadah itu yaghibu fihal waliyu an hissih, itu gaib, hilang seseorang wali di dalamnya itu daripada perasaannya. Jadi kenapa maka padahal ini kado Allah Ta'ala aja berucap kun maka jadi, kan nang berucap kun fayakun itu Allah. Kenapa maka wali bisa juga berucap kun fayakun? Jawabannya karena si wali sebenarnya sedang gaib, fana, lalu nang sabujurannya berucap ya ke bahasa kita toh kadanya si walinya lagi pang, tetapi Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau di Quran itu jenisnya wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama. Walam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama. Jadi amun memandang zahir si wali, pada si wali ini kada ada daya upaya apa-apa juga, tetapi kekasihnya si wali itu nang melakukan itu artinya biiznillah tadi, maka jadi.
Jadi apa tadi? Yaghibu fihal waliyu an hissih, itu ghaib padanya itu oleh wali daripada perasaannya, wa an basyariyatihi, dan daripada sifat kemanusiaannya. Wala yalzamu min zalika fana'uha, tetapi tiada melazimkan daripada itu fana, hilang sama sekali kadapang. Nangaran manusia tetap manusia juga. Walidzalika, oleh karena itu berkata la yalzamu min subutil khususiyah adamu wasfil basyariyah. Insyaallah karena sambungannya di situ la yalzamu min subutil khususiyah. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah, dan sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah COVID-19 yang masih ada lagi segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tazab bi barakati 'ulumihim 'anna. اللهم انا نسالك الاخلاص في طلب العلم وفي نشره بجميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحه وسر الفاتحه وكرامه الفاتحه فرج الهم يكشف الغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ارفع وارفع اصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والغش والمنكرات والشوف المختلفه والشدائد والمحن ما ظهر منا وما بطن وسوء الخاتمه عن بلدنا هذا خاصه بلد المسلمين جميعا عامه برحمتك يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه والآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله.